mna ngumisi Ndutswana. Umolo lo. Uqhagalakhe. Unofika ukuthi molo. Ugqoke ngicele ngale nduthu uthetha. Sivula nje izikolo sawusiza nengxaki. Kwenzeke ntoni uqhagalakhe? Tithi mna ndidikiwe ngumisi Ndutswana futhi andiphindi ndiye kwaso sikolo. Uqhagalakhe. Uqhagalakhe. Usibuza into ayaziyo afune siphendule into ayaziyo awayifunda yedwa. iWes ade asibethela imfundo awayifundela yena. Singena phi thina tata kwimfundo awayifundela yena yedwa? Didikiwe mna tata ngumisi Ndutswana osifundisa uNomasele imini yonke ebesilebhelisha neentethe. Singena phi khona intethe ebomini bethu? Asityi intethe kaloku thina. Hayi Uqhagalakhe. Ndifuna undifunele isoka elinemali futhi uyazi uba ihafu yelobola iza kum. Tata ndifuna ukutshata mna. Kwanele ngoku mna ndifuna undifunele umyeni. Uqhagalakhe. Kunzima emzini Uqhagalakhe. Uqhagalakhe. Lu nomama uzenzela nzima apha ku. Nqaba ufaka iva mna umuntu akhuphe imali qha. Uqhagalakhe uyazilapha ivamla. Uziva phe izinto zonke uzithethayo. Uza umama uba wakufakela ntoni kumasingcwabane. Ndingayazi noba uzawufumana ntoni na xa uswelekile. Ngibulala nozinzeni. Ngibulala ngavama nozinzeni.